Gerdd ola, dwi am ddarllen i chi yn yr hanner yma, enw hon ydy Pan fwyf yn hen a Pharchus. Osian y cyfeirio yna at Cynnan wrth gwrs bardd mawr o dre Pwllheli mawr yn sawl ystyr. Mae rhywun meddwl amdan Cynnan yn fawr ac yn dderwyddol, a mae'n siŵr mi oedd o ryw dro yn fardd ifanc addawol reit gyffroes lle, wedyn mae'n siŵr mae'n mynd i ddigwydd i bawb rhywsyd os na wyliau ni'n hunan, da ni gyd yn mynd i droi i fewn i Cynnan, neu dyna'n ofn ni. Mae'n mynd i ddigwydd, mae'r waistline eisoes yn ymestyn, lle. Ond felly, dwi'n ofyn ffafrig ar ddiwedd y gerdd yma. Pan fwyf yn hen a Pharchus, a dros fy nhrigain stôn, yn llwgwr ac ariangar fel ffarmwr Ynys Môn. Mi bryna fwthyn unig sy'n goblin o ais hor ger creigiau a bardaron a thonau gwyllt y môr. Pan fwyf yn hen a Pharchus, am cerddi'n dod o'n hun, a minnau wedi casglu holl anrhydedd Queen. Mi bryna fwthyn unig a chanu fel rêl bor am greigiau a berdaron a thonau gwyllt y môr. Pan fwyf yn hen a Pharchus di cyrraedd reit i'r top. Gofynaf yn garedig, wneith rywun weiddi stop a galw draw i'r bwthyn a thorri lawr y ddor am gwthio dros y clogwyn i donau gwyllt y môr.